Es kuv muab tham li no xwb, tau no mus ces nws mam li ho rov qab pib ntawm wb lub neej uas yog vim li cas wb thiaj tuaj Thaib teb, yog vim li cas wb thiaj li ho tuaj teb chaws no rau hauv no rau sawv daws. Es kuv hais li no xwb, ua tsaug. Thaum hnov kiag tias nws pheej noj pov yaj tawm teb chaws ces kuv poob siab nthav. Kuv hais tias Vaj Xeeb nyuaj na, yog nws pheej noj pov yaj tawm teb chaws mas tseg teeb meem me los. Nws tias nyuaj tiag nyuaj. Neb txhob mus nyob lawm, neb mus sau neb cov nra los nrog kuv nyob ntawm no. Lub teb chaws ua tsov ua rog, tus neeg kuj nco khiav tawm hauv dej av yug, mus rau Thaib teb hla hiav txwv dhau mus rau ntuj nraug ub, lawv tag no ntuj tsis rov qab los. Tsoom zeej hmov tshua sawv daws, zoo siab nej tig los koom nrog kuv hnub no. Yav dhau los peb twb mus mloog khav teem Tswv Tsab Vaj zaj keeb kwm hais txog kev ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas txij thaum xyoo 1945 los txog ntua rau xyoo 1975. Hnub no peb yuav rov mus mloog nws tham txog zaj keeb kwm thaum xaus no, nws lub neej ho los mus xaus li cas. Nws yuav los mus tham txog qhov hais tias yog vim ua li cas lub sij hawm thaum Nais Phoo Vaj Pov tawm teb chaws, nws ho tsis paub thiab tsis pom, thiab nws yuav qhia qhov tseeb hais tias lub sij hawm ntawd cov neeg uas phem tshaj plaws rau Hmoob yog leej twg. Hais txog ntawm qhov uas nim no kawg nkaus uas peb nyob Xas Pus Kum ntawd ces ua li hais txog caij uas yuav cog nplej ces lub uas no plaub hlis yuav tag ntawd ces kuv tuaj mus luaj teb mas kuv yeej mus coj kuv cov nyuag kwv tij. Yog hais tias lawv uas txhob ntshai li ntawd, lawv tus nyuag txiv ntxawm ntawd tuaj li kuv piav ces tej zaum nws tsev neeg tuaj tag, tab sis nws tsev neeg ntawd ces poob tag nrho tom qab lawm, yog peb tsev neeg txheeb no. Yog peb tuaj mus luaj teb ces kuv yeej tuaj mus, kuv mus coj kuv cov nyuag txiv ntxawm ntawd, coj tus los tsis tuaj, coj tus tsis tuaj ces tus nyuag ntawd nws ho uas tshuav nyiaj nyob tim uas Kham Xees lawv cov uas nyob tom kev sib tshuam tod ces tuaj lav nyiaj ces kuv coj tuaj ces wb tuaj mus luaj teb tag ces kuv yeej hais tias lub plaub hlis uas twb peb caug mas kuv tuaj nyob nram no lawm na, ces lub tsib hlis koj tuaj wb ua me nyuam tsev thiab wb cog nplej. Ces txog thaum ntawd ces wb ob niam txiv tuaj nram no ces nyuag txiv ntxawm ntawd tsis tuaj ces lawv tsev ntawd thiaj poob tag. Mas xub thawj peb qhov uas peb los mus luaj teb los yeej tsis yog hais tias yuav luaj teb npaj khiav rau Thaib teb los yog yuav npaj lub tswv yim, peb tsis muaj lub tswv yim yuav khiav tawm Thaib teb os. Rau yus muaj yus faj tim huab tais nyob khov kho ne, muaj faj tim huab tais, muaj yus tab npas. Thaum ntawd los peb lawv muab peb cov thab ham uas tsis yus no, Phoo Vaj Pov kuj tuaj xub ces muab peb cov tsis yus no ub no mus ua thab ham uas laj tab npas. Ces sawv daws yeej yog nim no tau cov nyiaj ob peb lub hlis tuaj hauv uas nim no laj tab npas tuaj lawm na. Rau qhov cov nyiaj thaum xub thawj uas CIA muab ntawd mas raws li kuv paub kuv hnov tej laus tham qhov nyuag los nyuag puav cov neeg pheej tham tham ua kuv tag mas zoo li yog nyiaj yog tuaj tim Thaib teb uas thaj cai yog tus muab tuaj xwb. Tab sis mas peb mas peb yeej tias rau qhov duab Nplog, duab huab tais ne ces peb yeej tias nyiaj Nplog nyiaj huab tais li os. Tsuas yog thaum Xu Vas Das thiab Koom Lees nkawd mus ua nkawd cov tom uas nim no Kham Khaim Phoo Xab Vas tod mas peb thiaj ua nyiaj Koom Lees, cov tod mas ua Xu Vas Das tus duab xwb. Ces wb tuaj luaj teb ntawd ces wb tuaj nyob ces uas Hmoob mas xyoo ntawd mas cov Hmoob tuaj mus luaj teb hauv Nab Ceeb hauv tuaj coob, peb cov teb hauv ces yeej yog daig tib daig daig tib daig dua ntais puag pem uas kawg nkaus. Kuv ces yog tus tuaj puag tom qab ces kuv tawm daim ces yog daim kawg. Teb ces daig tib daig do du cuag cuag li uas no, uas yog tib daig teb tiam sis mas tas roob tas hav. Ces cov Hmoob los lawv tuaj lawv yeej npaj ntxov ntxov, lawv thauj noob nplej los ib txhia tseem thauj qaib thiab tuaj tso tom teb tib si. Thaum wb tuaj mus luaj teb ntawd mas kuv piav ib qho, ib nyuag qhov no, qhov no yog piav li uas vim li cas kuv tus txiv ntxawm ntawd thiaj tsis tuaj. Wb tuaj mus luaj teb ces tiag tiag mas tej no yog tej zaum yus tus neeg uas yeej tsis pom yus zoo thiab na. Kuv daim teb mas kuv mus xyuas kiag tom daim ze ntug dej, Wb tuaj pw ces ib niag quav qaib txawm los hem wb, hem wb ces hem ces tag kis tus niag dab tsi pheej los hem wb ntawd ces wb rov mus luaj nram uas no xub lawm ntag, cov nram tsis zoo mus no los kav liam ces thiaj luaj ze nram xub lawm. Wb luaj nram no los niag kuv mas kuv tsis ntseeg ub no heev os. Wb luaj ces yus niag mus luaj teb ntev ntev mus nyob ces nws tsis muaj dej da ne, ces yoov nram nteg qe ces nws khaub ncaws. Ces kuv tias nws tsis da dej thiab yoov nteg muab tsis pov tseg. Pov tseg tag ces mus tsev ces cov laus lawv txawm tias ub, yog yoov ua li ntawd mas mus tsis zoo. Teb chaws nrad los teb chaws sov sov tsam muaj mob muaj nkeeg no ces nws thiaj tsis kam tuaj no na. Ces wb tuaj mus txog nplej ntawd los xyov li tiag muaj ib niag nyuj qus cia li los nyob kiag ntawm wb lub uas me nyuam tsev ntawd lub qab tsib taug ntawd kiag. Ces wb tuaj ntsib uas xub txiv ntxawm ces xub txiv ntxawm tias ua, ntawm nej lub qab tsib taug uas tsev me nyuam tsev pheeb suab ntawd tus nyuj qus los nyob ntawd ntshe nyob tau ua nim no ob peb hnub na. Ces nyuj qus taug kev rov qab dua tom no lawv zos tom tus dej ces Hmoob twb raws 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 qab mus tiam sis raws tua tsis tau Hmoob nyuam qhuav los txog no. Ces wb tuaj mus ces yeej muaj li ntawd tiag. Wb tuaj mus ua teb, txhem teb tag ua tau me nyuam tsev tsis pom neeg tuaj ces kuv rov qab los, wb rov qab los nram Nab Ceeb ces cas tsis pom ib tug Hmoob tuaj ua teb li. Ua mus nram zos Nab Ceeb mus xyuas seb nug seb cas teb chaws cas lawm. Los nram no ces tab tom los ntsib nws Koom Ntxoov Vaj Lauj, nws Koom Ntxoov Vaj Lauj mas nws yeej yog ib tug cov xam uas nyob hauv Looj Ceeb ntawd nws pog lawv ua, nws cov txiv tub tuaj ua teb nram no thiab tuaj ua tau ib nrab ke. Ces los ntsib nws ces nrog nws tham ces nws tias ua tej zaum Hmoob tseem tsis tau tau tuaj xwb txhob txhawj. Nais phoo Vaj Pov tseem khaub tawm vim thab nyub tias kom sawv daws kav tsij rau siab ua teb, tsam tsis muaj mov luam ces sawv daws txom nyem. Txhob txhawj, yog lawv sawv daws tsis tau tuaj xwb. Ces wb thiaj rov qab mus pem teb. Rau pem teb ua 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 thaum ntawd mas thaum lub 5 hli yuav tag li na, ces tsis pom neeg tuaj li thiab lauj. Tsis pom neeg tuaj ces lawv luaj teb tag, hlawv teb tag, thauj noob nplej tuaj tso tom me nyuam tsev ua tau me nyuam tsev tib si li hos. 75 lub 4 hlis 5 hlis na ne. Tsis paub pem Looj Ceeb no zoo li cas, roob uas Nav Xas Phu Khu twb tawg tag los yus nyob yus nrad teb mas peb tsis muaj xav tooj tsis muaj dab tsi ne yog. Ces yus ua yus teb khov kho nrad. Rov los ces ua no tab tom nais Koom Ntxoov Vaj Lauj los rau Pha Kheb lawm. Ces Vam Xeeb no mas, Vam Xeeb yog nais Koom Ntxoov Vaj Lauj tus tub hlob. Vam Xeeb mas wb ho sib paub rau thaum nws Vaj Tsheej Lauj tuaj nrog peb nyob rau Huab Yees Xais, nws tus Vaj Tsheej Lauj tuaj raug lub teej ntawd nws nrog Vaj Tsheej Lauj lawv tuaj. Ces lawv tuaj nrog nyob ib nyuag pliag ces yus mas nws niag uas nyob ua ke ces yus yeej sib cwj tau ne. Ces los txog ces nws thiaj hais rau kuv tias, Ub, ua neb txhob mus nyob pem ib ob leeg na. Neb mus nyob tam sim no sis Nyab Laj uas soj peb nruj heev li os, cov ib hnub no soj peb nruj heev li, tsam nws muaj neeg paub neb ob leeg li tua neb puas tseg lauj. Kuv nug nws tias ua tus no yog laus nyob hauv no ne, tus twg? Kuv txiv, tus ntawd yog kuv txiv. Tag kis no kuv txiv nyuam qhuav rov qab mus Pha Kheb lawm. Es kuv txiv sawv ntxov mus pem lawm, kuv txiv npav ua peb hnub, kuv txiv rov qab tuaj. Mas hais no rau koj na, nais phoo Vaj Pov ya tawm teb chaws lawm. Ces thaum hnov kiag tias nais phoo Vaj Pov ya tawm teb chaws ces kuv poob siab nthav. Kuv hais tias Vaj Xeeb nyuaj na, yog nais phoo Vaj Pov ya tawm teb chaws mas tseg teeb meem me los. Nws tias nyuaj tiag nyuaj. Neb txhob mus nyob lawm, neb mus sau neb cov nra los nrog kuv nyob ntawm no. Ntawd mas lawv yeej ua ib lub me nyuam zos cov ntsev seem ntau ntau li ne, cov Hmoob tsis tuaj teb ne. Ces wb thiaj mus ris wb cov nyuag nra pem los rau ntawm nws ces nws muab ib nyuag tsev seem rau wb nyob. Ces nws hais tias kuv txiv mus peb hnub kuv txiv tuaj txog, tsim nyog peb khiav mus Thaib teb raws nws phoo pov qab los peb mus, ho tsim nyog peb nyob los peb nyob. Yog tias kuv txiv tuaj txog, tsis pom kuv txiv tuaj no ces kom peb kav tsij khiav peb mus Thaib teb. Ces nws Koom Txoos Vaj Lauj mas zoo li nws muaj ob peb tug poj niam na, ces ntshe cov niam tseem nyob pem Phav Kheb no. Koj los, neb los nrog kuv nyob ntawm no es seb uas nim no kuv txiv puas tuaj li cas. Ces nrog nyob ces thaum los txog ces kuv ces ywj fab ywj fwj li las no na. Hais tias nais phoo Vaj Pov ya tawm lawm no ces yus lub neej yus niam yus txiv yeej raws Vaj Pov laus li no ne. Kuv mas ncaj ncaj txiv nais phoo tus txiaj ntsig mas kuv yeej tsis nrog mus tag kuv tib neeg. Tsis hais tus twg niam me tib yam nkaus. Cov niam muaj ob peb tug tiam sis thov txim, kuv yeej hais raws li qhov muaj. Niam me mas yog ib tug neeg nws tsis tsav hwj chim. Koj mus txog nws hu yus, txib yus hauj lwm, hu yus kom yus paub nyob paub zaum paub tham, txib yus ua hauj lwm ces yus zoo ua hauj lwm ces txog caij noj nws kom noj los yus pom qab noj. Mas kuv yeej nrog niam Ntxhoo, niam me nyob Laj Huab ib ntus ua ntej thaum khoom pab ti vas ntawd, ces los Looj Ceeb los kuv yeej nrog nyob. Peb cov Hmoob uas tuaj kawm ntawv tuaj sab Luam Nab Tha tuaj nyob nais phoo Vaj Pov tsev txwm tsis txog 10 leej los yeej tshaj peb leeg os. Ces nais phoo Vaj Pov tawm ces yus lub siab yeej tsis nyob hauv cev lawm. Coj poj niam tso ntawd ces kuv tuaj mus rau nram Nab Ceeb no ces tuaj mus ntsia Hmoob khiav. Kuv mas kuv muaj ob tsev neeg. Tsev thib ib tshaj plaws ces yog uas Kaus Nim Txooj Suav tsev neeg. Qhov tias Kaus Nim Txooj Suav mas yog ib tug uas no ua hauj lwm ze ntawm yawg loj. Kuv poj niam los yog Kaus Nim Txooj Suav txiv ntxawm. Ces yog Kaus Nim Txooj Suav khiav ces Kaus Nim Txooj Suav yuav tsum coj kuv txiv ntxawm khiav xwb xwb. Cov neej tsa Hmoob Yaj yuav tsum khiav xwb xwb. Qhov thib ib qhov ntawd, los mus zov seb puas pom ib tug neej tsa Hmoob Yaj uas yog tsev neeg ntawd, nug seb hauj lwm pem ub zoo cas. Qhov thib ob tuaj Kaus Nim Nplooj Thoj, Kaus Nim Nplooj Thoj pog mas yog kuv yawg tus muam kiag. Ces peb sib sib txheeb los ces yeej sib raws ua ke los mus ces kuv uas kuv nees Paj Nplias no mas yog Kaus Nim Nplooj Thoj tus txiv ntxawm yug kiag, yog ob tug kwv tij sib sib txheeb ntawd ces kuv txiv thiab tij laug Tsuj Txiab lawv, niam tij Tsuj Txiab mas yog Paj Nplias Thoj tus muam kiag ne. Ces lawv nyob ua ke mus oo ces kuv vam tias lawv tsev Hmoob Thoj no los Kaus Nim Nplooj Thoj yog ib tug Kaus Nim, nws yeej tsum nyob tsis tau, yuav tsum khiav xwb li. Mas yog nws tsev neeg yuav tsum muaj tus tuaj tshwm. Nyob nrad ces ub tsis pom tshwm li lauj. Mus txog cov Hmoob uas tuaj nyob rau hauv Xub Thoj tias txiv ntxawm lub tsev los nug los Hmoob, thaum ntawd mas Hmoob qus heev, peb Hmoob mas qus heev na. Tuaj txog li ne mas peb tsis tas lauj, zaum mas sib qhov muag sib ntsia lub zoov mas wb mas Yog ua cas lawv tsis ntseeg yus siab los los yog ua li cas? Yeej tsis paub tias neb yog leej twg. Neb tuaj txog neb tuaj zaum ces tej neb yuav tuaj ntxias kom wb uas nrog neb khiav voj los yog ntxias kom wb mus yuam kev rau Nyab Laj tua rau Nplog ntes no na. Ces yeej tsis tham, lawv tsis ntseeg yus. Lawv tsis ntseeg yus. Ces mus txog kuv tias tus tswv tsev no ne, nej nyob no tus tswv tsev no ne, tswv tsev yog peb no. Kuv tias tsis yog, kuv paub zoo, tus tswv tsev kuv paub zoo. Tsis yog, yeej peb, sawv tsees khiav lawm, tsis nrog yus tham li. Ces hnub thib ob rov mus los yim tshiab los nyob hauv. Ua los ntsia ntsia, nej nyob no, ua cov neeg nyob no, peb yeej nyob no, lub tsev yeej peb lub, peb yeej nyob no. Tseem hnub ntxiv thiaj sawv khiav thiab. Mas lub sij hawm ntawd mas Hmoob khiav khiav ua ntiaj ua ntom li lauj. Tiam sis Nplog mas tau zoo ua luam tshaj plaws lauj. Rau qhov cov Hmoob cov tswv tsev cov tswv nplej hauv ces lawv khiav tag ne. Ces ib hnab nplej uas 100, cov hnab uas 100, Hmoob tias 100 kis lus zawm ncauj ntawd ces ib hnab no 15 16 txhiab ne. Ces Nplog tuaj cug loo qhov ua lub fais hauv ces yawm nplej rau ces thauj lawm tus qaib npua los tuaj txog ntes coj mus cas thiab. Nplog mas tau zoo ua luam tshaj Hmoob mas khiav ua ntej ua ntom tiam sis yeej muaj li tsib rau tus thaj Nplog liab ntawd, kwv A Kas lauj, kwv Raj Neej Npes lauj, taug kev rau tod rau pem rau nrad ntsia Hmoob khiav, tsis hais ib lo lus li. Hmoob khiav ua ntiaj ua ntom, nce lub fais nqis lub fais tawm ua ntiaj ua ntom. Nws tsis hais, tej cim mas lawv tseem tham luag tej ntsia Hmoob ua li kuv tseem hnov pom Nplog tias ແມວຜີບ້າ npawg mus txhaj nuv nyob ni, Hmoob vwm, teb chaws twb tiaj tus tsis khiav thiab tsis na, rau thaum ntawd huab tais tseem nyob khov kho ne, Tooj Vas nyob khov kho. Hnub thib ob zov tsis muaj ib tug neeg, tsis muaj ib tug cov neej tsa tsis muaj ib yig paub kiag li. Kuv mas hais ncaj na, thaum ntawd mas ib hnub xyov haus dej qhov twg noj mov qhov twg, Nim no xav tsis pom tsis nco qhov no twg. Lub tswv yim, poj niam nyob pem uas nrog Vaj Xeeb no nyob pem li cov niam tsev pem, kuv los kuv ib leeg xwb. Kuv nyob pem teb los nram zos, los nram zos, kuv nyob pem teb ces nws los nram zos nws pheej los nug seb wb cov neeg puas los tshwm. Los tshwm ces nws mam li coj kuv los. Kuv los mas ib hnub qhov kuv txiav txim siab tias cia kuv khiav kiag, ntiav kiag taxi khiav rov qab pem mus ua seb yog cas cov neeg pem teb tsis tshwm. Yog hais pes tsawg zaus li los tab sis txiav tsis tau txim siab xav tias nws nyob pem teb tib leeg ntawd xwb yus lawm nws yuav cas nyob thiab. Wb twb nyob li no twb nyuaj siab mus no tseem lawv cia nyob pem ntshe kuv mus ntshe yuav yuam kev, yog mus txog pem cov pem tseem nyob khov kho los yog uas nim no nws nyob tos, tos yus, mus txog cov pem tsis nyob tag no yuav cas. Xav tias nyuaj ob niam txiv ntiag kiag lub fais rov qab mus. Xav tias wb mus zoo tiam sis ib mus txog pem cov pem tsis nyob tag ne, zej zog uas npab tsum lawv khiav tag lawm, yus yuav li cas? Coj nws poj niam mus, poj niam nrog yus khiav hav zoov tsis tau, yus kuj tes. Ib hnub xyov xav pes tsawg zaum yuav muab nws tso pov tseg, pes tsawg zaum yuav rov qab los coj nws. Zov zov los mus tau hnub thib peb kiag ces thiaj li ntsib Paj Pov Xoom thiab uas no, nais koos, uas nais khu uas Tooj, nais khu Tooj mas nws tuaj nais khu nyob peb sab Vab Kib ne ntawd, ces paub nws me ntsis. Ho Paj Pov mas thaum kuv ua hauj lwm rau Xub Thom lawv, es kuv xa ntoo nyob Vias Cas ntawd ces lawv tuaj mus kawm tsav, kawm tsav tsheb nrau kev ntawd ces lawv tuaj nyob nrog kuv nyob ua ke peb sib paub. Ces pom Paj Pov ces kuv thiaj nug Paj Pov tias, Ua Hmoob khiav npaum li no lub teb lub chaw nyob li cas lawm, yog peb ua zoo li cas, lub teb chaws zoo li cas? Paj Pov tias, Teb chaws ces neeg khiav ua ntiaj ua ntom, lub teb lub chaw ces phob xuav, neeg ces yeej tsis muaj ib tug uas no yuav nres tus nrog koj tham ib los tseeb li na. Sawv daws ces yeej khiav ua ntiaj ua ntom ces toj nqis hav, tus khiav rov qab los muaj, tus khiav tuaj mus los muaj, tus khiav li cas muaj tag. Kuv tias ua nej sawv daws tuaj coob npaum no ua kaum niam Txooj Suav thiab kaum niam Nplooj Thoj nkawd ob tsev neeg no cas tsis pom ib tug tshwm li, yog cas koj nyob pem? Ces nws tias, Tej koj ces phooj ywg, lawv cov nom cov tswv ntawd ces lawv ya lawv nyob hauv tag rau Thaib teb lawm. Peb cov niag txom txom nyem peb xeem no peb thiaj seem nyob tom qab, peb cov no ces cov niag seem peb lawv qab tuaj xwb, lawv tej lawv lawv tag. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj txiav txim siab tau tias, Ub, yog li no mas tej zaum ntshe kuv ob tsev neeg ntawd nrog ob tsev neeg no tuaj lawm. Thaum ntawd xav li ntawd lub siab ces, yog li ces Paj Pov na, uas sib ntsib ces koj siab ntev tos kuv thiab, poj niam tseem nyob pem teb ces kuv coj poj niam los peb khiav ua ke. Tsis deb, mus ze ze xwb, mus ko taw. Txoj kev ntawd mas txoj niag kev thaum ntawd peb tuaj ntawd mas Nplog tuaj mus txiav ntoo mus kawm nyob mus Vias Cas ne, ces txoj kev lub fais yeej du lug li os. Mus ko taw xwb. Ces kuv thiaj rov mus pem teb ces txog pem ces kuv thiaj mus hais rau nim no Vaj Xeeb tias, Vaj Xeeb, twb tau peb hnub no tsis pom koj txiv tuaj ces wb khiav mus Thaib teb los. Ces Vaj Xeeb tias, Kuv tsis mus na, kuv txiv tsis tuaj ces kuv tsis mus. Tuaj thiab, es kuv tsis mus es wb nyob yom, wb nyob tso cov niag teb no seem ntau tas npaum no tsis muaj neeg tuaj ua ces kuv cia muab cov teb no wb sib faib wb ua xwb tiag. Xub Thoj los kuj los luaj teb ntawd thiab os. Wb cia sib faib cov teb no ua ces wb ua tej ncig vaj ncig tsev no xwb ua tsis tas li os. Ces kuv tias kuv nyob tsis tau na, kuv li thab nyob tsis tau, yog koj tsis mus ces kuv mus lawm. Yog koj mus los koj mus koj. Ces kaj ntug ces wb sawv ces wb thiaj tuaj nram Naj Ceeb no ces Paj Pov peb thiaj li mus ua thov ntawv tom nais npab Ntsuj Yim Thoj. Nais npab Ntsuj Yim Thoj mas nws yeej yog tus nais npab nyob hauv Naj Ceeb hauv. Ces mus ces nws los nws yeej paub paub yus Hmoob, tsis hais Nplog los yeej paub tias Hmoob ua dab tsi, Hmoob khiav. Ces mus txog ces thov ntawv ces nws tias hais no na, Kuv yeej muab neb ua kuv cov pej xeem nyob lub zos no kiag. Neb ua mus ces neb mus hais rau, thaum ntawd mas Lis Teev lawv kaw lawv lub daj tom no, lawv tsis coj lub nruj tsis pub Hmoob dhau no. Ces ua hais tias neb tsis yog los Looj Ceeb los, neb yog Hmoob nyob Looj Ceeb no, neb mus yuav khoom Vias Cas los muag xwb, los ua liaj ua teb xwb. Neb yeej tseem tshuav me tub me nyuam nyob ntawm no, neb tsuas coj tau cov mus tau ntawd neb mus xwb, mus ib chim rov los. Ces yog daim ntawd meej li ntawd, ua tau ntawd ces wb twb tuaj, ces thaum ntawd tuaj mas coj poj niam tib si os, xauj mos lub lub fais coj tuaj ces muab lawv nqis pem hauv zos Lais Tsib Caug Ob. Ces tus xib fwm thiab Paj Pov peb tuaj mus ces tuaj txog nrad ces nug ces tias, Lis Teev tsis nyob lawm na, Lis Teev tsis nyob tiam sis Lis Nplooj nyob es ua, neb mus kom Lis Nplooj xees. Thiaj nqa ntawv pem Lis Nplooj mus thov kom yawg xees, yawg kuj tsis kam xees. Yawg paub tias peb yuav khiav, txawm hais tias hais li cas los nws tsis ntseeg, nws paub yus. Rau qhov tias yus neeg Nab Ceeb los nws yeej tsis ntseeg, txawm cov Hmoob Nab Ceeb los kuv saib yawg yeej tsis xees thiab. Ces thov thov yawg tsis kam xees ces rov qab los. Kuv kuj tsis paub tias nws ua nom dab tsi, tiam sis lawv Lis Teev mas, Lis Teev mas yeej yog tus khov nyob ntawd ne, nej sawv daws yeej paub, neb yeej hnov nws lub koob mas. Ces Lis Teev tsis nyob lawm, ces Lis Nplooj yog tus ua hauj lwm tas nws no na. Nyob rau hauv lub zos Lais Tsib Caug Ob kiag. Ob kiag ntawd. Thaum no peb nyob tom Nab Ceeb, Nab Ceeb tuaj mas txoj kev tod tuaj, tod tuaj mus hlais lub zos Huab Dwb mas tuaj txog rau tom txoj kev los pem Phu Noo los. Ces ntawd mas txoj kev los tshuam mas nws nyob kis nruab nrab ntawm Phu Noo thiab Lais Tsib Caug Ob nyob nram hav no. Ces tuaj tod tuaj ces yog cov Hmoob khiav ncaj nraim pem ub tuaj los uas Lis Teev lawv tsis kam xees, tsis pub dhau li. Ho cov ho los tom Nab Ceeb los los yog uas nim no li uas npam xu thaib ntawd ces yog lawv paub tias yog los tom Nab Ceeb los ces lawv yeej paub tias yog Hmoob khiav pem tuaj txog tod mus ntawd yuav khiav los thiab xwb ces lawv tsis pub dhau thiab no thiab. Ces wb rov qab mus txog tsev ces tsis xees kav liam. Yog Nplog mas thaum ntawd mas lawv yeej muaj ib khiau lov, lov kam vaj tuaj Vias Cas tuaj thauj neeg tom Nab Ceeb tod, cov ua lag ua luam lauj, cov pej xeem tuaj mus lauj, ces thauj tod mus rau Vias Cas, ib hnub tuaj muaj ib fij, ho cov tam xij mas yeej dhau hwv lawm. Ces nce saud kam vaj, nce saud tso, uas no mus txog tod yog lawv tsis pub hla no los mas kom tus xib fwm ke, rau qhov peb yeej Hmoob tom no. Ces peb nce tag saud ces uas no tib pliag ces Lis Nplooj tuaj txog ces Lis Nplooj cia li hais, thov niag thaij Nplog liab thiab tuaj txog cia li tias, uas no cov maub no lawv tsis yog mus Vias Cas na, lawv khiav mus Thaib teb na, muab lawv laij tawm. Thaij Nplog cia li los muab peb laij tawm ces tawm tag ces tsis tau kev tsis paub yuav ua cas lauj. Los ces yuav nrhiav kev khiav lwm yam, nce kam vaj tsis tau ces nce tax xij. Thaum ntawd ces cov thaij Nplog liab ntawd ces tsis pub ib tug Hmoob nce tax xij li thaum ntawd na. Yog Nplog mas nce tau. Yog Nplog mas nce tau. Hmoob mas cov poj niam Hmoob mas muaj ntsis ntau phuam xiab. Hmoob ces khiav ces muaj khoom nqa lauj, coj me nyuam lauj ces yus Hmoob tus thaj ces Nplog yeej paub los mas. Ces ntsia ces cov Nplog liab ntawd tsis pub Hmoob nce tax xij li lauj. Ces Paj Pov thiab wb thiaj sab laj kiag tias yog li ces nyuaj lawm, ntsia khiav tsis tau ces no mus nrhiav nplej tuav txhuv tso, tsoo hav zoov qhov no mus rau tom hav zoov nce hla dej Nab Khoom sab tim Thaib teb. Thaum ntawd mas wb tuav loo li lawm os. Ces tseeb los mus nrhiav nplej tuav ces Paj Pov twb los hais kuv tias, Tsab, neb ob niam txiv xwb na, txawj tsi, kuv cov neeg twb muaj ib co khiav mus txog Vias Cas, xa lus rov los txog lawm. Txhob nqa ib pob khoom, txhob nqa dab tsi li na, poj niam txhob pov kauv phuam xiav na. Muaj ob peb ceg ris tsho looj rau yus lub cev ces mus tej dawb tej npliag no lawm tom ntug zos tod ces tav xij los ces neb ua Nplog lav tav xij tod ces mus kam tshuam rau tom kev los Phu Noo los. Mas lub tav xij mas nws mus qhov no ncaj nraim mus Vias Cas no, neb nqis tod, neb txhob zaum lub tav xij no, neb mus yuav tsum nqis tod. tos lub los pem Phu Noo los mas neb mam li ua txawm lav lub pem, lub pem no coj neb mus ces mus tau. Ces wb thiaj ua li nws hais ntawd. Nws hais ces tuaj txog rau tom Phu Noo no ces wb nqis ces tas txij lub niag uas no Xoom thiaj los ces thaum tod peb twb yog Nplog los thiab. Wb thiaj li nrog lawv los ces los txog nram no los cov neeg Nplog liab tseem los nug thiab, tseem nug tias me me mas nram npog. Niag xib fwb ntsia ntsia wb los yeej dub li Nplog zoo li Nplog xwb ne. Niag tas txij ces khwb xib fwb mi na, pog mi tes thaum ni lawm. Ntsia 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 ces nws tsa pas ces tes liam tuaj nram uas cas thaum ntawd mas lub khiav los nyob ze ze nram tshav nyob hoom no. Yog muaj me nyuam ke ces nyuaj kiag li lawm. Wb tuaj nram no ces kuv mas thaum ua li hais ua ntej ntawd kuv tuaj kawm ntawv Phu Kheej ces peb yeej nyob ntawm uas qaum thaj luam ntawd ces niaj hnub mus ntawm Kaus Nees Tub Looj qhov rooj mus pem tsev kawm ntawv ne. Ces yeej pom Kaus Nees Tub Looj tsev zoo ces Nplog los tias yog mus qhov twg kuv tias mus thaj luam. Txog thaj luam ces kuv tias mus qhov no qhov no ces coj wb txog ntawm Kaus Nees Tub Looj tsev ces tso tawm Kaus Nees Tub Looj tsev mas nws yeej zov cov ntsa xi mas uas nto nto ntawd ncig thoob plaws. Ces Hmoob nyob hauv Hmoob tsis hais lus ces koj yeej tsis paub tias muaj neeg hauv li os. Rau nqa qhib xwb ces nqis txog no ces Hmoob nyob pw lug hauv no. Ua li kuv hais ntawd los txog ces Hmoob ci ntse yus qhov muag dub vog ho tuaj kub rhib xyov ntawd xav phem li cas rau yus los yeej tsis paub li. Txog los yeej tsis paub lawv, lawv tsis paub yus li ces muaj ib yig tus nom Tub Yaj no mas thaum lawv ua, nws phu mus tab ib lub hoo leb rau tom uas Mus Cab tod ua ntej ntawd na. Ces thaum uas lawv mus kaw ntoo tod ces kuv mus khaub ua hauj lwm rau kuv me nyuam tha uas hauv Xum Thon lawv ces Vaj Kaim Lis coj kuv mus xyuas lawv kaw ntoo tod. Ces wb mus nyob tod ces lawv cov ntawd cov kaw ntoo ces kuv mus nyob ces nom Tub Yaj wb sib paub. Kuv nyob tau ob lub hlis ntawd ces uas no Nyam Phaub mas tuaj coj kuv tod mus nyob rau Vias Cas lawm. Ces peb sib ncaim ces nom Tub sib paub ces mus txog ces tsuas nom Tub thiab kuv thiaj sib paub xwb. Ces ib pliag ces niag Muas Yim, Muas Yim no mas ho yog thaum kuv ua fev es kuv mus nyob rau tom nrag, qhov kuv hais kuv hu nyob hoom tuaj tua poob ntawd ces peb mus nyob tod ces wb sib ntsib wb sib paub tod. Ces Muas Yim ho yog tus thauj neeg hla dej tuaj Thaib teb. Ces nyob tib pliag ces nom Tub wb los wb twb tsis sib tham, tsuas sib ntsia xwb twb tsis sib tham, luag tej mas haj yam tsis tham, tsis tham. Mas cov neeg tham mas lawv tsuas ntxhi, cov poj niam me nyuam mas lawv tsuas ntxhi qhov hais tias hnov hais tias tus no mus raug lawv tua rau qhov no, hnov hais tias tus no mus raug Nyab Laj ntes rau qhov no, hnov tias yim neeg no ploj npaum no leej lawm, li ub li no ntxhi pes tshauv xwb os. Ces Muas Yim tshwm plaws los ces Muas Yim txog Muas Yim txav ti ti kuv, Muas Yim txawm hais kuv tias, Tsab, koj puas mus Thaib teb? Thaum ntawd mas yus yeej qus npaum yus thiab, kuv twb tsis teb Muas Yim thiab. Kuv twb tsis teb nws thiab ces nws tias, Koj tseem nrog kuv dab tsi na? Kuv xa neeg Thaib teb na, koj nrhiav tsib tug neeg es koj tau tsib tug neeg ib pliag kuv los coj nej mus Thaib teb. Tham yau yau li no xwb ces nws sawv tsees rov qab lawm li. Ces nom Tub mas nom Tub zoo li no los deb zog deb zog. Ces nom Tub mas hais rau kuv tias, Tsab, neb tham dab tsi na? Ces kuv tias, Tus ntawd nws yog Muas Yim, nws tias nws ib tug xa neeg Thaib teb no, kom kuv nrhiav tsib tug neeg ib ntsis nws los coj peb mus Thaib teb no. Es koj muaj tsawg leej neeg? Nom Tub tias, Wb ob niam txiv thiab peb tug me nyuam. Ces tsuas hais li no xwb ces tsis tham ntxiv li os, tsis nug tias neb puas mus los kuv puas mus yeej tsis hais li. Tib pliag Muas Yim rov loo los txog ces Muas Yim los ntxhi kiag rau kuv tias, Koj puas nrhiav tau neeg? Kuv tias, Kuv nrhiav tsis tau, kuv tsis paub neeg, kuv nrhiav tsis tau twg. Tab sis yim ntawd na, nom Tub nkawd ob niam txiv thiab peb tug me nyuam nkawd twb tsib leeg lawm, koj nrog nkawd tham seb nkawd puas mus. Hais kiag no xwb ces niag nom Tub txawm tias, Tsab, koj tsis mus kuv tsis mus na, kuv tsis paub nws kuv tsis mus na. Ntawd mas niag nom Tub hais nrov lawm. Ces Mos Yis cia tig los rau kuv, Mos Yis tias, Koj mus tshuav leej neeg? Kuv tias, Wb ob leeg. Tsis ntshai, peb mam khwv tswv yim rau. Thiaj li rov qab lawv thiab xwb. Tias lawv cov xa xa neeg ntawd mas lawv paub paub Nyab Laj tus pheej ntawd. Ces peb tuaj fij ntawd mas nws paub zoo qhov tias nws yeej paub tias lub caij ntawd yog lawv hloov cov neeg zov nyam nram uas khaib ci nas mob nram no na, peb tuaj pem tuaj rau ci nas mob mus txoj kev mus thaj dwaj ne. Tuaj nram tus choj nim no hla hla ntawd mas thaum mas peb txoj kev thaum ntawd mas tsis tau muaj tus choj ne tias, tab sis mas qhov chaw ncauj ke tas. Thaum ntawd ces lawv thauj cov nkoj ntawd hla rau tim Noom Khais no ntawd ne. Nyam me peb los nyam me Xoom Thov, nyam phauj Xoom Thov nkawd mas nkawd nyob Noom Khais os. Nkawd nyob Noom Khais ces nws yeej uas niaj hnub tuaj tid tuaj rau cas thiab kuv twb tau nrog nws pw ob peb hmo tid wb mam tuaj. Thaum ntawd los txoj kev zoo tshaj plaws ces yog txoj kev Vias Cas rau uas nram uas thaj dwaj ntawd, thiaj yog txoj kev ncaj tshaj thiab khiav lub fais ceev tshaj los muaj koob nto me tshaj no. Ces nkawd coj peb tuaj ces cov poj niam no ces muab kom tso taub hau qis rau hauv ko taw kom txhob muaj taub hau tshwm saum iav lub fais no coob na. Es kom peb cov txiv neej taub hau tshwm saud xwb ces muab niam ntxawm thiab niam nom tub thiab cov nyuag me nyuam hlob zog ces taub hau tso qis qis rau hauv ko taw hauv ces peb tuaj mus ces nkawd tuaj mas tseem, nws tseem tsav lub mus tau khiav peb ntej lub tav xim lawv qab. Ces yog mus muaj qhov uas nim no luag thaij kev tom ntej ces lub tav xim, lub mus tau ntawd lem mus qhov twg ces lub tav xim khiav lawv qab xwb. Ces peb tuaj txog ntua nram khaib ci nas mob no ces tab tom lawv hloov cov niag uas zov nyam ntawd ces tseem tsa pas uas siab siab tsis kaw ne. Ces cia li hla plaws ces peb thiaj li hla tuaj rau uas no nram dej no ces lawv yeej muaj lawv lub nkoj nyob nram no tos lawm. Tus ntawd mas uas Thaib tseem hla peb zoo zoo li os. Zuav koj dhau tus daj ntawd xwb ces tuaj txog ntawm no ces tsis muaj neeg quaj lawm. Tsis muaj neeg quaj li ne. Ces uas no tshuav ib qho thaum peb yuav sawv kev ntawd ces kuv nug Mos Yis tias es koj yuav yuav ib tug neeg pes tsawg? Ces nws tias ib tug 20,000. Ces kuv tias mus txog Thaib teb kuv mam them koj lawm. Nws tias mus txog Noom Khais kuv mam them koj, kuv mam yuav nyiaj txhob txhawj. Peb tus caij nkoj ntawd los nws yeej nrog peb tuaj, peb tuaj rau tim lub tsev Thaib teb tim no los lawv yeej xej tau lub tsev zoo tim no. Thaum ntawd Thaib tseem pab pab peb tiam sis lawv yeej ceev faj mus ntawd lawv yeej ntse mus ntawd thiab os. Mas yeej tsis paub tias cov raug raug ua ntej lawm nws muaj npaum cas lawm. Ces uas tuaj txog ces yeej coj peb nqis kiag nkoj ces hla kiag hauv los mus rau ntawm lub tsev ntawm ntug kev ces coj kom peb cov nyob twb ywm hauv lub tsev hauv uas nws ua li cov tri level na, ua lub ib theej qis qis rau hauv no, ho saud ces ua saum theej saud nrog moo av txoj kev sib txig saum no ces nws nrhiav tau tav xim los nres saum no ces mam kom peb tawm hauv los ces tav xim no xwb thiab. Cov thauj nej ntawd yog Nplog los Thaib? Cov thauj hla Naj Khoom na. Thaib xwb. Cov thauj hla Naj Khoom yog Thaib. Thaib xwb. Tim no los yeej tuaj so rau tim Thaib lub tsev. Ces nws yeej nrog peb nyob ntawd uas nrog peb caij tav xim los txog rau tom Xoom Ko Tho tom, thaum no mas neeg khiav tuaj mus tseem tsawg tsawg ne. Ces peb nyob tom Noom Khais ntawm Xoom Ko Tho ntawd ces peb tuaj nyob ntawd mas thaum ntawd mas lawv tab tom nyuam qhuav thauj cov los mus Nab Phoos ua ntej kiag lawm ces peb tuaj ces mov peb noj tsis tas li os. Peb tej nyob kiag hauv niag xoom hauv los nyob. Lub sij hawm nej khiav ntawd yeej tseem yog lub 5 hlis xwb thiab ne? Lub 5 hlis, wb tuaj ntawd lub 5 hlis thib 30 ne. Wb tuaj nyob ntawd ces peb yeej tseem nrog cov niag tau luaj nyob ua ke hauv pw ua ke hauv noj ua ke hauv, ua mov ua zaub hauv noj. Tej hnub mas cov uas Catholic Church tseem thauj mov siav thauj zaub siav tuaj faib peb tib si. Ces peb nyob ntawd ces ua mus txog ntawd ces nug ces kuv cov kwv tij tsis tuaj ib tug, tsis muaj, tsis pom ib tug kiag. Nug ces thiaj tias, Kom niag Txooj Suav nyob sab pem Thaj Npoj, kom niag Vaj Foom nyob ntawm thaj tsam ntawm no, seb peb cov neeg khiav no. Thaum ntawd mas yeej tseem muaj ib lub me nyuam suab tias yuav kom cov nom ntawd tuaj nyob ntawd seb cov thab ham tuaj twg twg thab ham tuaj ces yuav muab sawv daws uas nim no sib sau es yuav ua hauj lwm no. Me, tseem muaj qhov me. Peb nyob ntawd ces ua li hais lus mas tham mas thiaj pheej lam tham tham tso pov tseg. Zoo li peb cov niag ua hauj lwm rau uas Amelikas no ces peb tsis tshua muaj xuaj puas phaj rau Nais Phoo Vaj Pov lawv ces peb yeej deb zog Nais Phoo Vaj Pov lawv li os. Lawv yeej tsis tshua nyiam peb os, peb los yus pheej tsis tos luag xaj li na. Ua li uas hais uas Kaus Nees Txooj Suav los yeej, nws twb yog tus xaj los yus tias neeg tuaj hloov kuv lawm no ces nws yeej hais tsis tau mus yus ne ces lawv yeej tsis tshua nyiam peb pes tsawg. Ces peb tuaj nyob ntawd ces ua nyob ces ib hnub los zus ib hnub los zus ces coob li coob lawm. Thaum ntawd peb nyob ntawd mas muaj ib co Hmoob los sab Phu Nyawj los mas hais tias los Phu Nyawj los kuv kuj tsis paub tias qhov twg los, lawv caij lawv kas npab pem taug kev los mas lawv cov los ntawd mas cov lub fais thaib uas kas npab ntawd loj loj ntawd ntseem nkaus ntseem nkaus los li os. Ua li kuv hais uas cov Phub Thaub mas tseem yeej thooj tib si thiab ne. Los nrog peb nyob zoj uas ib ntus kiag ntawd ces ua tsev tsis txaus nyob ces peb yog cov mus txiav xyoob los mus ua cov tsev uas nruab rau nraum zoov ces thaum ntawd ntuj pib los nag los thaum ntawd ntuj pib los nag uas av pib nkos, poj niam lawv ces pib mus ntes qwj nram Thaib tej hav liaj los hauv peb noj. Ces lawv cov ntawd los nyob kiag ces chaw puv nkaus hauv tsis txaus ces peb ua cov tsev nraud nyuam qhuav ua twb tsis tau muaj neeg mus nyob ces lawv twb muab fij uas lub fais xu thaib tuaj thauj peb los rau Nab Phoo. Ces peb ces cia li poob kiag rau thaj thiaj xu thaib ntawd kiag wb cia tau los rau Nab Phoo ces txog Nab Phoo, ua los txog Nab Phoo tsis pom tus twg li thiab lauj. Ces pom yog dab laug uas no poj niam no kiag tuaj txog pem los rau tom thab npauj los rau pem thiab ces peb plaub tug nyob ces peb thiaj nyob pem. Thaum ntawd kuv niam no yeej lawv los lawv kuj los nrog peb caij thiaj lawv los ua ke rau Nab Phoo thiab ces peb thiaj los nyob, peb cov lig ces peb los nyob ces peb tau los nyob cov niag tsev ntaub phem phem ntawd. Peb cov rau Nab Phoo mas thaum xub thawj ces luag yeej tias, lawv yeej tias yuav thauj 2000 tawm tus neeg uas caij nyoog tuaj rau Thaib teb nkaus xwb na. Lub sij hawm ntawd mas sawv daws yeej txhawj kawg. Txawm yog peb los luag tej mas tus hais npaum cas, paub lus Amelikas tham npaum cas hais npaum cas, lawv hais tiam sis kuv tsis tau hnov ib tug Amelikas hais rau kuv tias peb yuav thauj uas cov uas caij nyoog tuaj xwb, kuv tsis tau hnov hais, Ntses Lis tsis tau hais ntawd rau kuv. Ntses thiab kuv mas wb paub me ntsis. Tiam sis txog qhov kawg thaum xam phaj tos yus nco tos yus hnov xwb cov ua hauj lwm yus xej tuaj tag lawm. Cov lwm yus xej mas lwm tus kuv tsis paub tiam sis Lis Xeeb thiab Lis Cai nkawd ob tug seb tshav nyoog xam thoo ntawd mas peb mas yog neeg ib teb chaws sib sib paub ne. Ces lawv cov ntawd twb tuaj tas lawm. Ces thiaj paub tias ua cov no cov yus xej, thiaj paub tias ua cov hauj lwm yus xej mus tag lawm, dhau plaws cov yus xej ces lawv tuaj xam phaj kiag peb cov ua hauj lwm Sky. Ces thaum lub sij hawm ntawd mas kuv tsis paub tias Amelikas muaj pes tsawg tus yog cov tuaj xam phaj peb uas hauv Thaib teb tuaj rau teb chaws no, tiam sis tus xam phaj kuv thiab tus muaj cai ces yog Ntsos Thov Kawj. Ntsos Thov Kawj mas nws yog tus uas nrog thuj tuaj nyob rau hauv Vias Cas. Mas Ntsos Thov Kawj mas nws hais lus Nplog cuag Nplog li. Jerry mas kuv paub, kuv xav tias nws yuav paub lus Hmoob tiam sis nws yuav tsis hais ne, peb tsis paub tias nws paub lus Hmoob. Ho Ntsos Thov Kawj mas nws yeej tsis txaj muag rau Hmoob rau Nplog twg twg li, hais lus cuag Nplog li. Ces nws tuaj xam phaj peb. Ces thaum wb mus xam phaj ces kuv yeej ua wb ob nyuag dab laug thiab wb peb plaub leeg. Ces thaum tuaj nyob tsis tau ne, nkawd hlob poj niam tiam sis nkawd tsis tau muaj neej tsa hluas nraug. Ces nyob rau uas Nab Phoo mas kuv ntsib uas nim no Jerry ces kuv tuaj rau Thaib teb mas tsis pom kuv cov neeg ces kuv pheej pes tsawg kuv rov qab mus nrhiav kuv cov neeg no tiam sis mas ua li hais zoo li lub ntuj yeej tsis pab kuv txog ntua Thaib teb ces kuv cia mob txiav ces ua npaws li ua npaws ib hnub ob tug ib hnub ib tug li. Ces ua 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 ces mus tsis tau. Ces kuv niag Jerry tuaj ces kuv hais Jerry tias kuv tsis muaj nyiaj thov nyiaj kuv mus tos kuv niam kuv txiv lawv uas Nplog teb. Ces Jerry hais kuv tias Sky tsis muaj nyiaj, yuav pab neeg mus tos Nplog teb mas peb tsis muaj na, tiam sis yog koj mus Amelikas teb no peb pab tau. Thaum los txog rau peb cov ces peb thiaj mus cuag npe, cuag npe tag ces kuv thiaj ua li hais ntawd ua kuv ob tug dab laug nrog wb ces peb plaub leeg uas niam txiv plab yug xwb ces peb plaub leeg xwb. Ces ua npe nrog wb ces peb mus xam phaj. Mus xam phaj ces thaum ntawd mas neeg tuaj coob coob, cov tuaj ntsia xam phaj xwb los coob, ho cov uas tuaj cov tub hluas uas lawv uas no xav tuaj mus ua ntej tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv na. Lawv tsis muaj percent ces lawv tuaj tos seb puas muaj npe seem nrog cov uas neeg tuaj cov npe sawv daws. Ces kuv seem ob lub npe, ces kuv thiaj li mus hais rau Nyiaj Tsam Thoj. Nyiaj Tsam thiab peb mas tsuj txiab yuav Nyiaj Tsam tus muam kiag ne. Ces sib sib paub ces Nyiaj Tsam mas nws tuaj kawm ntawv Vias Cas ces nws nrog yawm txiv Nyiaj Looj lawv khiav tuaj ces nws tuaj ntawd. Nyiaj Tsam tsev neeg lawv tsuas tuaj Nyiaj Tsam tib leeg xwb thiab, cov tij laug yeej tuaj tsis tau ib tug li thiab. Ua no cov muam los tuaj tsis tau ib tug li. Tub hluas xwb. Ces kuv hais rau nws tias dab Tsam, kuv seem ob lub npe koj puas mus? Lawv mas nws tuaj nres pawg lug, ces nws muab kiag daim li mus seb tsuag tsuag tag nrho ces nws ua, koj tus neeg koj muab nyuj me lawm. Rov qab hais ib qho tom qab kuv ntsib Jerry ces kuv hais Jerry tias es yog mus Amelikas teb no yuav ua hnub nyoog li cas tuaj rau Amelikas teb thiaj li uas nrhiav tau hauj lwm ua. Ces Jerry hais rau kuv mas Jerry tias yog koj ua lub hnub nyoog tshaj 25 xyoo tod ces nrhiav hauj lwm nyuaj me ntsis, koj lub hnub nyoog me tshaj 18 xyoo ces ua nim no luag tsis txais koj hauj lwm. Koj tsum ua nyuj uas kom txawv ob qho no. Ces wb ces kuv thiaj li ua kuv 1950, es kawm 25 xyoo, poj niam los ua 1950. Kom ua neeg ntawm 25 ces kuv rau siab ntawd xwb na. Ces kuv ob tug dab laug ces ua ke hnub nyoog me me hauv lawm. Yog nkawd tau tuaj ua ke nrog wb tuaj ces tsis hais tus yau tus hlob los yeej tuaj kawm nqe 9 nqe 10 xwb os. Ces Nyiaj Tsam coj mus seb kiag tag nrho, koj tus dab laug hnub nyoog me, ces wb coj mus no muab rau kuv dab laug Tub Lis tus tub Xeeb, seb nws puas nrog koj mus. Ces thiaj coj mus rau niam dab Tub Lis thiab Xeeb nws xyuas lawv tag ces, ces Xeeb nrog wb tuaj ces thiaj muab kuv niag tub Pov tus kwv Tub Lis tus tub Xeeb ntawd nrog wb tuaj ua yaj nyom nrog wb tuaj no ne. Ces cov kwv no tus nus niam txiv plab kiag, ua ib leeg niam leeg txiv kiag. Ces dab Txooj Suav tuaj pom ces dab Txooj Suav tsis pub nrog wb tuaj ntawd ces ua ntej no mas nws tuaj pom ces nws tias, neb yog niam txiv plab yug tiag tab sis neb hnav txhua daim tiab lawm, es koj txhob coj kuv ob tug kwv nrog neb mus na. Thaum ntawd mas ua li hais Thaib teb tuaj teb chaws no mas nej cov yau yau los nej yeej hnov tias tom qab no sawv daws yeej muaj ncauj lug xab xuam li cas ntau, txhua sib txhua yuaj ntau ntau yam ne. Ces hais ntawd ces tsis paub qab cas ces thiaj seeb ob lub npe ntawd. Dab laug tsis tuaj rau qhov dab laug Txooj Suav tsis pub ne. Wb tuaj thiab Lis Xeeb uas kuv niam Txooj Suav, kuv niam Lis Tub Pom tus kwv tus tub ntawd nrog wb tuaj peb peb leeg. Peb peb leeg tuaj ces peb tuaj rau thaum lub 2 hlis ntuj uas xyoo 1976. Tsoom zeej hmov tshua sawv daws, Captain Tswv Tsab Vaj zaj keeb kwm hais txog kev ua tsov ua rog nyob rau lub teb chaws Los Tsuas los xaus li no. Kuv thov ua Captain Tswv Tsab Vaj thiab nws poj niam tsaug, qhov uas nkawd tau siv lub sij hawm muaj nuj nqis los tham txog nkawd lub neej thiab txoj kev ua tsov ua rog rau peb sawv daws tau khaws tseg ua keeb kwm cia. Nej cov uas pom tsis tau txhij thiab hnov tsis tau txhua, thov caw nej mus koom nws zaj keeb kwm no thaum pib los mus txog thaum xaus, muaj nyob rau hauv Mim Lauj Neeb Studio. Kuv thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tig los koom nrog peb thaum pib txog thaum xaus. Thov kom Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau. Me ntxhais thiab me vauv, ua nej tsaug nawb mog. Nej tseem pom hais tias wb ob tug ua niam ua txiv es wb txawm muab tsis tau dab tsi los rau neb los yog rau lub ntiaj teb sawv daws hnov sawv daws pom los neb tseem taug kev tawv tuaj nug txog wb li keeb kwm los yog wb li dab neeg ntawm no es qhov no yog qhov wb zoo siab tshaj plaws. Wb xav hais tias los ua ib tiam neej nyob no lub teb chaws los yus tu tu siab hais tias tsis muaj ntawm neej ntawm tsav ntawm kwv ntawm tij ntawm phooj ntawm ywg los yus laus zuj zus lawm. Tej niam tej txiv sawv daws dua toj dua dawm tag ces yam li dab tsi uas ploj zuj zus lawm ces yeej tsis pom qab yuav hais li cas. Tab sis neb ob tug ua me nyuam neb tseem ho tuaj muab wb thaij thaij los yog tuaj muab wb kaw kaw cov lus li no rau hauv no es neb coj mus es coj mus xyuas seb qhov twg zoo tso los muab tso rau, es kom lwm hnub tej xeeb leej xeeb ntxwv xeeb luj xeeb lam sawv daws tsis nyiam los tseg, nyiam sawv daws ho xav los mus mloog, xav los mus soj qab taug lw mus los sawv daws ho los saib los xyuas rau hauv no. Es qhov no yog ib qho es no yav thaum ub ces tsis muaj, muaj daim ntaub daim ntawv thiab daim kav xev xwb, nim no ces twb pom tus neeg hais lus thiab twb pom daim duab li no lawm ces yog qhov zoo tshaj. Neb los muab tso rau wb ob tug ua niam ua txiv wb zoo siab tshaj plaws nawb, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Neb ob tug me nyuam neb ua los kom txum ua txum zoo, txum ua txum zoo mus es kom luag tej nyiam kom luag tej txhawb neb. Neb ua dab tsi kuv tsis pom hauv TV xwb, kuv pom ces kuv yeej caum thaum hauv paus ntiv thaum ntsis ntawd, ces kuv yeej zoo siab kawg rau neb ob tug uas neb tseem los mus nyiam rau peb cov laus no, neb tseem los mus txhawb cov laus no lub dag lub zog thiab, wb zoo siab tshaj plaws rau neb nawb mog. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, neb nkim neb lub sij hawm los hais neb cov txoj dab neeg, tab sis yuav muab khaws cia, rau qhov tias tej uas txiv ntxawm mus pom luag tua kiag es ntshav liab vog ntawm yus na, tej ntawd yog tej uas peb tsis paub na, peb tsis paub tab sis twb yog vim muaj nej es peb thiaj tau tuaj nyob lub teb chaws vam meej no. Twb yog vim muaj nej tej ua niam ua txiv xws li kuv txiv uas yug kuv tuaj lawm, xws li nej, xws li kuv txiv Vam Ntxeeg, nej muab nej tej roj tej ntshav mus tiv thaiv peb na, es peb thiaj muaj hnub no. So thank you rau nej na. Yeej yog tuag seem los mus lawm xwb. So tej no yog tej story uas nej txhob khaws cia, nej yuav tau hais, vim tias muaj tseeb tseeb nej thiaj yog tus experience, nej thiaj yog tus pom tiag tiag na. Peb li ces yog luag hais thiab pom hauv movie xwb na, tab sis nej yog cov pom kiag lawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb na. Tsaug ntau, zoo siab nej mog, nej ob tug me nyuam, neb cov puas khaws cia los yog tias tej me tub me nyuam yeej leej twg ho tsis xav, seb tsis xav mloog, tsis ua cas, tus ho xav los tso rau mloog los neb txiv tso lus rau neb. Ua neb ob tug me nyuam ua qhov zoo ces thov lub ntuj lub teb Vajtswv Yawm Saub tsom koob tsom hmoov, tsom koob tsom hmoov rau neb kom ua dab tsi kom yim ua yim zoo, kom neb lub neej tau pab txiv txiv nrog luag teb luag chaw zoo mus na mog. Tsaug ntau ntau. Koj tau ncaim mus tso tes tso chaw tos